Dala, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 1, versikulo 8. Anak ko, ipangag mo ti ibagada amam kan inam kan ka. Ti panursuro da, pasayaatan da ti kababalin mo. Mayarig ka iti napintas at turban wano kwentas, amang papintas iti langam. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Saan ka di nga 8 o'clock ti Sergio? Apay nga da kayo pa ila dito'y balayo. Apay kumamasiknaran kayo. No saan kami pa'y asimrak, mami? Tinasayat nga empleyado, sumrak iti husto nga oras. Tila pa kariribukan nyo. Saan mat ada kayo ti amo mi, mami? Dumngag kakit di ti pamagbaga. May maya tinapudno nga empleyado ngam ti switik. Saan pa nagswitik ti panakaladaw asumrak, mami? No si kati amo, sa kanayon amaladaw ti empleyadom. Maragsakan ka kadi? Sabali na saritaan day ta, mami. Oh, kita man. Masiguradok adi mo mat kayat no kanayon amaladaw dagiti empleyadom. Nagapuam bakit? Nakita nga gwing-wingiwing ka sumungad. Ay, nagkapuak man di tabalay dagiti uping. Aldawan ngam di dapay napanijay trabaho da. Dayta ti mading aramid dagiti empleyado. Ti kanayon na maladaw. Lugi ti pagtrab-trabahuan da. Nukasta ti aramid ti empleyado. Di dala matultulad ti kasinsinda ni Alex. Kastamot ti asawa na ni Mila. Nagagat nga agpaiso dagiti nga agasawa. May sa paktorya ti pagtrab-trabahuan da kadadyo. Kan ti asawa na ni Ella. No kuman nagagat ni Ella, tadagdagan na mo ti asawa na. Tapno masapa da asumrak. Saan mat, tanagpadaan da asadot. Ang kadagluto bakit? Maladaw tayo di paktorya. Makatulturog akpay. Sana bale, tawan mat ni boss ita. Awan ka di ita? Oray siya kat masadutak kumasumrak ita. Nangat nga tumati saad ta. Ngamda kasinsin mo Alex ken Mila. Iso na ti awaga, mamangkita ka dagiti trabahador. Ay, wanan niya. Awagak ida. Ket ibagak ang masadutak asumrak. Dayta ti aramidam. Anya ti kagunggunaan na supervisor ka iti paktorya? At damat gaya mo, ma. Ala, agkukutakit din tani naglamin. Iyawag mo pa'y nga rod, kinikasinsin mo Agpambar ka ditan. Hello, insan. Imawag ka bigbigat. Ina ko magdigusan, tas umra ka kon dya paktorya. Saan kami pa asumrak ni bakit? Pakikitam na giti kakadwa ma, no dadaamin. Aggurigor ka di, insan. Ay, kaslang arod, insan. Dahito isan nakaro alamin na. Iso akas ti marikrik nami kini bakit. Agpaimbag kayo nga rod, insan. Sige tayo na ko nagdigos. Tani, umaldawan. Nagsapalaki din na digos dayta. Naglamin. Ay na, umaldawan, insan. Nalpas pa ikid din ni bagat na nagdigos Sumublatak maten. Tapno sumra ka kun ija paktorya. Di kayo kadisimrag. Madama mati ay ayam yu adu ay ti baraha. Sana bali dati? Taimpiar ko kini Alex dagiti trabahador ijay. Saan nasaya ti kastang aramid. Kasano numaduktalan ti bosyo, akanayon kayo amaladaw kan lumangan iti trabaho yo? Di kay agdanag, daddy. Di dan tumaamuan. Kasano da kumangay maamuan? Ado tingiwa tamang idanon. May mayat matla ang day napudno iti serbisyo, ngam timang saor iti employer. Saan analaka ti mangikat iti empleyado, daddy? Kampanti kami kanidyo. Sursuruan nyo ti agbalin na napudno nga empleyado. Daddy, napudno ka man kan saan, agsweldo ka latta. Madiday ta kapanunutan yo.
Saan manan asimrak da insan Jo kan Ella? Kanayon da lang arudan amaladaw. Kanayon da pa'y ngaglangan. Padasem abagbagaan ida. Amangan numadlaw ni boss. Bayam, takasaritak to ni insan. Imbagak ka ni Ella nga amangan numadlaw ni boss. Angam, kinatawaan na lang timbagak. Ay, mas daawa kadagdi nga agasawa. Gaputan ni insan duty supervisor. Abusado damutan. Di damot aramidan ti pagrebengan da iti paktorya. Amangan no agbabawi da iti udi na nukas jayla ang tigarawda. Ay, sapay ko ma, taawan to ti pagbabawyan da. Imbag ta nagranata dito ruwar ti paktorya, insan. Wen insan, nalpas kun akinita dagiti trabahador di tauneg. Ay, intaman kit di iti asida ga restaurant, insan? Oras pa'y mo ti trabaho, insan. Oras ti panagtrabaho dagiti trabahador iti babaenta. Angam siya nga da iti nangato, mabalin ko lata ti pumanaw. Insan, saan kumamatakas ta? Urayan niya ti saad tayo. Aramidan tayo latta ti pagrebangan tayo. Danag mon aya insan. Basta siya, awan parikot. Ala, insan. Panawan ka pa'y ditoy. Mapanak di taunag, taado pa'y ti matrabaho. Di damot la ingatot ti sweldom. Uray gaget mo amin agaget, insan. Papanam, bakit? Mapanak lang di tabalay da Jo. Adda ngamin na kaibaga, nga ado ka no ti agririri. Kaputa ka na yun da amaladaw ka naglangan. Binagbaga ak ida nga agasawa, idinapanak di tabalay da. Uray siyakmat, kanayon ko ida palagipan, ngam awan latapat. Kasanon nga ta, numaamuan ti aking kuko ay ti factory ti aramid da nga agasawa. Day tatimapan ko ibaga, tapno amuda ti aramidan da nga agasawa. Nuapay mata nagpadaan da asadot. Managbaybay ada iti trabaho da. Ala, tamapana kundi tabalay da. At ang tuk-tuk-tuk. Bigbigat. Ingkamang kitaan. Ay, disturbo iti turog. Bayam di tangag tok-tok. Apaya di kayo pa'y lagriing. Aldawon. Ilukat yung tiri daw. At danaskan amamuan nyo. Ay, anya ka di jay, mami. Aguray kayo nga rod. Ala, umanag kayo, mami. Ay, kasla saan kayo nga empleyado. Iti kastoy nga oras, saan kayo pa'y nakarubot? Anya ka diti parikot, mami. Bigat asir, sermonan da kami. Adda na kasao kanyak nga dareklamo kano dagiti katrabahuan nyo. Kanayon kayo amaladaw, kanayon kayo kanong aglangan. Apal dalang da ita, mami. Diyo iday kaskaso. No kayat yo tagtalinaed iti trabaho yo. Agbaliw kayo. Imbagamot ni Sir ama italo ka iti posisyon. Agbalin ka kanun a supervisor. Ha? Kasano nga tan, insan Jo? Adda nakaibaga kanyak nga alanganan kanu ti sasaaden na. Ha? Anyat kayat mo asawan iti alanganan? Ay, jak manam mo. Ngamday tamot ti kunada. Saan nga ta ayalis da iti may sapay a paktorya? Amangan no isong agpaiso ti ipanday diya kabarbaro a paktorya. Ay, inta nga ruden tasikan ti tumugaw iti lamisaan ti supervisor. Nakasagana akon, bakit? Si kalahang ti ururaya. Sweldo ita, bakit? Darasan, tapno data ti umuna makaala iti sweldo ta. Mabitlaan, tasan pa'y anatarimaan ti kiday ko. Banking. Sapay mapanta iti mall, kalpasan ti sweldo. Mayat manen ti mapan iti mall, kalpasan ti sweldo. Iso nga rada say-saya atat ni make-up ko, tapno na pintasak lata. Nadanon manen ti panagsusweldo. Nagmayat abiyag. Uray kanayon ta amaladaw ka naglangan, at dalata sweldo ta.
Dahito iti kunada aswerte. Piman mat, dagiti adda iti babaenta. Saan da mabalin ti maladaw ken aglangan. Huwan ta saan da anaswerte. O nya, nalpasan de takiday mo tamapantan. Lipstick langan. Aping nagdakkal mo't tinabawas iti sweldok. Uray siyak. Kuna jay nagdamagak EGHR, imbawas da kano tilangan ken ladaw dagiti empleyado. Sinalbag. Husto nga ro ti imbaga ni mami. Diyak ni namnama da ito Sapay adu ti kayat ko agatangan. Nagmalas mo't din. Nagbasit ti nasweldo kon. Kurang pa'y akanak iti makabulan war arigan. Asino nga min dagiti nalaing anagriri ako na ni mami. Maamwak to lang no asino da. Iremedyo ti pan nakaikat da iti trabaho da. Ikagumaan ta nga amuhan no asino da. Ala, intan iti pan nakaopisina ta. Irugita at akwaten no asino da. Makabalas ta no asino man. Nadagdag santidusa da, tapaikat ta ida. Ne, apay ngay. Nakatugaw ka matan di talamisahan ko kas supervisor, insan. Aglisi ka man dita? Ni, apay insan? Saan kayo pa nagsarita ka ni boss? Isuti nang ibaga asyak kanon ti supervisor. Oh, at iti papeles nga naramid na, kita Nakalanad dito'y. Asikan ti supervisor. Oy, nasken na makasaritak ni boss. Sige insan. Amang ano si kate ialis da iti may sa apaktorya. Nga ta? May mayat matkit di. Takabarbaro alokat dayjay a factory. Ha? Ni, kunak man no amumon. Sa anak namin nga imay nakimiting idi. Tadda na panak. Ay, nalpay piman ti abaga ni insan mo. Di na ninamnama asikat ti naisukat iti pwesto na. Kunak no amunan. Ay, pagdaksan ngamin ti kanayon nga aglangan kan maladaw. Ken madingamin no abuswan ti saad a maitadkan ka. Dayta tinararamid da nga agasawa. Naumad ang iti trabador. Kat nang ipila da iti complain kontra kadakwada. Anya nga tatibagan ni boss kadakwadang agasawa. Kayat ni boss ida akasarita. Ngam saan damat ang nagparang. Maikat ta kano iti trabaho. Kasano tapayitan. Awan ka di ti trabaho tan. Agawid ta ka din. Anya pa'y ngay. Anya nga iti aramiden ta dito'y. Sayang aswerte. Nagmayat at trabaho. Inikat na takit din. Mintis aswerte. Dagiti pa'y adda iti babaen ta tinagreklamo. Isuda ti makagapo, no apay anaikat ta. Pumanaw tan dito'y. Kit-kitaan data dagiti trabahador. Sinalbag dagita at trabahador. Kaslakit pakaragsakan da ti pan nakaikat ta. Maragsakan da ta isuda nga rod tinang remedyo tapno maikat ta. Saan gayam anasaya at atagibasitan dagiti adda iti babaen ta. Nabilag dagayam no agkay-kaysada. Nagawid kayo nga. Apay alang ayo tinapay. Saan ka di asweldo yu itangal daw? Naragsak kayo kumaa. Awanin, mami. Inapalanda kami. Kasano ko mga inapaalanda kayo? Itian niya aga po. Agpada kami kinibakit anaikat iti trabaho. Saan da kayo nga inapalan? Nakita da dagiti pagkurkurangan nyo. Sinalbag kit ti dagiti at trabahador. Kunak no awan amuda. Uray kunam nga awan amuda. Makarik na damat. Ikagumaan dati mangiremedyo iti pagsayatan da. Kasano kami itan, mami? Awanin trabaho mi. No kumadimngag kayo kada kami kinidatiyo. Saan kumaakasta tinagbanagan nyo? Kapilitan, ngagtalon kayo. Anya? Nagrigat ti agtalon, mami. Diyak pa'y ammo. Kapilitan na sursurwan nyo, tapno adda pagbiagyo.
biyag taytan. Awanan ti iso amin dito'y balay. Di ta mo ta nagsweldo, tawan mo tan trabaho ta. Dahil tangarod, bakit? Nagtungpal tala ko maiti pamagbagad amami kan daddy. Maudi at talaga ti babawi. Ipangag mo ti ibaga da ama kan inam kan ka, taam dati nasaya at para kan ka. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala. Kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Bagley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.